Eskola internasionál sira ne'ebé mak estabelese iha rai-laran presiza promove mós língua ofisiál iha prosesu aprendizajen. Koordenadór Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun hateten, eskola internasionál sira ne'ebé mak estabelese iha rai-laran labele implementa de'it kurríkulu internasionál nian, maibé tenke uza mós kurríkulu balun husi Ministériu Edukasaun nian. Tuir António, eskola internasionál sira-ne'e obrigatoriamente tenke promove mós língua ofisiál Timor nian, matéria jeografia no istória iha sira-nia prosesu aprendizajen sira. Ba iha eskola internasionál ne'ebé, eskola internasionál, eskola ne'ebé la utiliza ita-nia kurríkulu, iha ne'ebá, tuir ita-nia regras ita-nian katak sira bele implementa kurríkulu hosi nasaun seluk, maibé importante katak nia karga orária, nia sira-ne'e labele menus liu ita-nia karga orária tuir ita-nia kurríkulu ne'ebé ita iha. Maibé iha lei ne'e mós hatete katak, além de sira implementa kurríkulu husi nasaun seluk, sira mós tenke inklui ita-nia matéria balu ne'ebé tama iha sira-nia projetu kurrikulár. Iha ne'ebé hatete katak tenke hanorin mós ita-nia língua ofisiál, i hanorin mós ho istória, jeografia. Tenke inklui hotu iha ne'ebá, ho nia objetivu katak atu eskola internasionál sira mós bele promove ida ita-nia língua ofisiál, ida mós atu estudante sira bele hatene kona-ba, em termos jeografikamente, Timor ne'e oinsá, nia istória ne'e oinsá, ida-ne'e maka iha ne'ebá. Aleinde ne'e, Koordenadór Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun ne'e mós informa, bainhira eskola internasionál sira la kumpre desizaun ne'e, Ministériu Edukasaun sei dada fali lisensa ne'ebé atribui ona. Ida-ne'e mak realidade, iha balu relata, balu la relata, ida-ne'e hatudu katak ne'e inkumprimentu. Maibé ita toma nota, ita sei halo saida mak, ita sei halo situasaun sira-ne'e kuandu ita tun diretamente ba iha ne'ebá, tanba dala ruma ita rekoñese katak eskola balu la halo tuir duni ita-nia sira-ne'e. Maibé ita sei foti asaun kuandu ita tun direta, iha ne'ebá ita sei bele, ita sei hatuur saida maka ida-ne'e ita fó ona ba iha ne'ebá. Katak kualkér eskola, kualkér sira ne'ebé maka estabelesidu iha ita-nia nasaun ne'e, nia tenke kumpre ba saida maka Estadu ida-ne'e hakarak halo di'ak. Asaun iha ne'ebá klaru, ita-nia regra sira hatete ona kuandu ita la preenxe saida maka tuir ita-nia padraun, ita-nia kritéria sira, ida-ne'e maka ita sei, iha nia regras klaru katak ida ita bele dada sira-nia lisensa, i ita bele ou foti asaun seluk sira ne'ebé maka sira la halo tuir. Por ezemplu, ida maka liuliu ba profesór estranjeiru sira, kuandu ita notifika ona sira katak tenke iha vista traballu, mas no fim depois ita tun ba iha ne'ebá mak ita hetan katak sira la kumpre nafatin ba sira-ne'e, ita sei relata diretamente ba iha instituisaun relevante sira imigrasaun atu foti asaun. Eskola internasionál ne'ebé maka estabelese iha rai-laran hamutuk 15, Ministériu Edukasaun liuhusi Diresaun Gabinete Avaliasaun no Lisensiamentu Akreditasaun fó ona notifikasaun, tanba seidauk preenxe rekizitus hanesan eskola internasionál. Ekipa kobertura, GMN.